Го искористам овој момент и би го поканила професор Кнежевиќ, професорот со кој што ја поставивме нашата програма за механичка циркулаторна потпора заедно со доктор Митрев како добри пријатели и благодарение од кој што имаме научено доста во сите овие години. Професоре, повелете, јас само да го отворам вашето предавање. Повелете. Ja ne znam makedonski tako dobro, tako da možda ipak bolje da pričam nekim drugim jezikom. Velika mi je čast biti ovdje na ovoj školi i tim bi se zahvalio organizatoru i mom dragom prijatelju Žanu, s kojim surađujem već godinama, za taj poziv. I ja ću vam možda reći par riječi o biventrikularnoj srčanoj slabosti. Nadam se će raditi oni filmovi koji smo prije probali, ovo su moje disclosures. Prvo bih želio da malo razmišljate izvan običnih okvira i pogledajmo što smo se naučili u zadnjih 55 godina od prve transplantacije srca koja je bila napravljena 3. decembra 1967. godine u ovoj operacionoj sali u Grote Šur hospitalu u Južnoafričkoj republici sa timom Krišćana Bernara. Ovo je bio prvi pacijent Luiš Škanski koji je bio lokalni zubar i ta operacija je bila jasno medijski izuzetno poduprta po cijelom svijetu, ali nažalost nakon tjedan dana se pojavila kriza, nakon 2 tjedna pacijent je umro zbog pseudomonas sepse. Tad se je malo znalo o svemu i sad da li je to bio uspjeh ili je to bila pogreška. S time se probio led i prije nego što recimo što bi neko drugi napravio, možda bi do tada prošlo još koja godina, od 67. smo ustanovili šta? Ustanovili smo da sa transplantacijom srca možemo uspješno liječiti pacijente koji nisu primjeni za medikamentoznu terapiju. I što smo se još drugo naučili? Naučili smo se da je potpuno neusporedivi outcome pacijenata koji liječimo sa transplantacijom i pacijenata koji liječimo medikamentozno. Pogledajte na zdravlje. Pogledajte pacijente koje transplantiramo u prvoj godini se očekuje da će oni preživjeti više od 85% njih da će preživjeti prvu godinu, što je potpuno neusporedivo sa medikamentoznom terapijom, s obzirom na Intermax levels koji ste slušali u prošlim predavanjima. I koja je još druga stvar? Druga stvar je da će 50% pacijenata preživjeti najmanje 12 godina nakon primarne transplantacije. Što smo se još naučili? Naučili smo se da postoji strašna disproporcija između broja prijemnika i potencijalnih davaoca. I zbog toga liste čekanja postaju sve duže, a broj transplantacija se nažalost ne povećava tako drastično. Što smo sve naučili? Naučili smo se da nismo sposobni skupiti više od 40.000 ili 1.000 donora na godinu i s njima napraviti oko 9.000 transplantacija srca, a nama treba 60.000 transplantacija srca na godinu da bi pokrili sve potrebe i zato bi nam trebalo oko 300.000 donora. I što smo se još naučili? Da nije to dovoljno da ne sakupimo mi čak i od onih donora što ih imamo dosta organa, nego čak i ne upotrijebimo sve organe. I da je ta utilizacija, znači upotrebljivost organa, je relativno niska, posebno u pedijatričnoj populaciji. Pogledajte, u ovoj studiji recimo to je bilo skoro više od 50% organa nije bilo upotrebljeno i morate znati da na svakih 10 neupotrebljenih srca će jedan pacijent umrijeti na listi čekanja. I što smo se još naučili? Naučili smo se da je to jedan vrlo osjetljiv mehanizam transplantacija srca, da ih napravimo sada oko 9.000 na godinu, ali pogledajte da jedna epidemija ima tako drastičan utjecaj na broj transplantacija. I što smo se još naučili? Naučili smo se da nisu svi pacijenti po cijelom svijetu jednaki, da nemaju jednaku mogućnost dobiti najbolju terapiju
Pogledajte, ovo su rezultati za 2022. godinu. Da vidite najveći broj, što je već prije bilo rečeno, ima Slovenija 13,8 transplantacija na milion stanovnika, do Indije recimo 0,17, što i nije najveći problem, ali se samo u 56 država na svijetu prave transplantacije srca. Ostalih skoro 150 nema uopće te mogućnosti. I naučili smo se još da, nažalost, ovo još uvijek istina. I da li si postavljamo pitanja na koje nemamo odgovore, da li smo uopće ikad sposobni ili ćemo ikad biti sposobni pokriti sve mogućnosti, sve potrebe naših bolesnika sa transplantacijama i to, da li u nekom slučaju kad bi imali dovoljno donora, da li bi uopće trebali neku drugu metodu liječenja tih pacijenata? Odgovor je najvjerojatnije da bi trebali. Zašto? Zato što imate bolesnike koji nisu, za koje transplantacija nije primjerna terapija i to privremeno ili trajno. I zbog svega toga mi trebamo neke druge mogućnosti terapije. I onda smo počeli sa elvedima, ervedima, bajvedima, umjetnim srcima i ovo je 2 elveda kao umjetno srce i zove se HeartMate 6. Koji pacijenti trebaju bioventrikularnu mehaničku potporu dugotrajnu? Svi ovi. Ovi koji su kruženi, kod njih moramo čak još i odstraniti srce, znači napraviti kardiektomiju. A što je sa ovima? Ovi pacijenti i trebaju kardiektomiju i istovremeno nisu dobri kandidati za transplantaciju srca u tom momentu. Zašto? Pogledajmo. Srčani tumori, primarni tumori srca, znate da su vrlo rijetki i recimo ovo je jedan primarni sarkom srca kojeg smo mi operirali i njih ne transplantiramo. Njih moramo prvo premostiti s nečim drugim do transplantacije, što može biti čak i nakon nekoliko godina. Giant cell myocarditis, ne znam kako se kaže po makedonski. Zašto oni nisu dobri kandidati za transplantaciju? Zbog toga što bi u primjeru transplantacije oko 1/4 njih imala giant cell stanice i u transplantiranom srcu. I velika je mogućnost odbacivanja kod tih pacijenata zbog brojnih nekroza koje se pojavljuju u samom transplantiranom srcu. Treća skupina je primary graft failure u prvoj godini nakon primarne transplantacije srca. Zašto te nije dobro transplantirati? Pogledajte, tamo je preživljavanje jednogodišnje nakon, sam rekao da je više od 85% nakon primarne transplantacije srca. Ukoliko vi pacijenta retransplantirate unutar prve godine, je očekivano preživljavanje oko 55%. Ako ga retransplantirate kasnije, je potpuno jednako kao i nakon primarne transplantacije srca. Što je dokazano u brojnim studijama i retrospektivnim reportima. Failing fontani. Koji je kod njih problem? Kod njih je problem što to nije bolest srca, nego to što to je u tom trenutku kad su oni u toj fazi u kojoj trebaju neku zamjenu tog njihovog srca, je to bolest cijelog tijela. I zbog toga bi, ako ih primarno transplantiramo, je očekivano proživljavanje jednogodišnje oko 60%. Osim u nekim vrlo specifičnim centrima koji se bave samo time. I zbog toga njih treba isto premostiti do transplantacije na nekoj mehaničkoj potpori. Jasno je, zbog same anatomije i zbog same prijašnje operacija nije baš vrlo jednostavna, ali se da rekonstruirati desna strana tako da se postavi napravi se desni atrij i u njega se onda stavi desna strana nekih pumpe. Koje opcije mi imamo kod tretiranja tih koji imaju biventrikularno otkazivanje srca? Znači imamo neki oblik umjetnog srca sa kardiektomijom i imamo bivad ili bajvad gdje se ostavi njegovo srce unutra pacijenta. I kod bajveda postoji vrlo
ograničeno iskustvo, nešto je vrlo malo bilo sa HeartMate 2, nešto je bilo sa HVED-ima, sad ima više sa HeartMate 3, rezultati su puno bolji. Bilo je pitanje da li se stavlja na desnu stranu u ventrikel ili u atrij. Ustanovili su da su rezultati puno bolji ukoliko se koristi implantacija desne pumpe u desni atrij. I morate znati da je to neka off-label use, pošto se pumpa koja je napravljena za lijevu stranu stavljamo na desnu. I zato moramo je čak i prilagođavati i napraviti neke trikove interoperativne zato da ne dolazi do dodatnih komplikacija. Pokazat ću vam sada par slika kako se približno napravi implantacija na desnu stranu. Znači, vidite, tamo se podmetne ispod ovog ringa za šivanje, moramo ga povećati njegovu dubinu zato da smanjimo protruziju inflow kanile u desni atrij. Praktično da ona dođe na rub zato da ne bi vukla septum od interatrijski septum. Kao što vidite, onda se poslije toga stavi, zašije se na desni atrij, ovo nego vrlo sporo radi, ali proći ćemo već kroz to. Kad se je zašio taj ring na slobodnu stijenu desnog atrija, nasuprot trikuspidalne valvule, onda napravi se otvor u pleuralnoj šupljini, znači kroz perikard i pleuru, i pumpa preko koje se stavi neki graft, obično neka Gore-Tex proteza, neki umjetni materijal, koja onemogućava da se pluća jako srastu, zato da omogućimo transplantaciju srca kad se pojavi primjerni donor. Već ste vidjeli nešto od tih slika, onda se taj outflow graft se zašije na pulmonalnu arteriju i zanimljivo je da driveline dolazi na suprotnu stranu, znači iz desne pumpe izlazi na lijevu stranu, iz lijeve na desnu. Obično izbjegavamo preleženje preko medijane linije u abdomenu zbog toga da ako slučajno dođe do neke potrebe, do urgentne operacije abdominalne zbog nekog krvarenja, da ne bi neko greškom prerezao driveline. Evo ovako na kraju izgleda implantiran Bived. Moram malo čekati jer ovo total artificial heart, ovo su sva umjetna srca ikad implantirana na svijetu. Vidite, većina njih je Syncardija, ima nešto malo Karmata i nešto malo ostalih. Sada na kraju je ostalo samo od svega skupa Syncardija, Karmat koji je francuski i on je sad samo u par zemalja u Europi, i 2 Veda kao tah, znači sa kardiektomijom. To je isto tako off-label use. Ovdje su sve 3 mogućnosti, vidite dolje, Syncardija, Karmat i tamo je HeartMate 6. I pokazat ću vam možda kako smo napravili. Ovo je jedan naš pacijent koji je imao intimalni sarkom srca primarni. Vidite da on čak i sarkom je tu, dolazi tu je u pulmonalnoj arteriji skroz do bifurkacije pulmonarke i taj sarkom je ogroman, prelazio i preko mitralnog anulusa i do trikuspidalne valvule, tako smo morali sve odstraniti, vidite, ostaje samo mali komadić desnog atrija. Onda smo, kao što sam prije rekao, podložili smo ovaj ring za šivanje sa ovim teflonskim krugovima i da bi tamo smo postavili šavove na lijevi atrij, ono što je ostalo od njega. Prekrili smo i unutarnju stranu zato da ne bi bila više trombogena sa jednim bovinim perikardom. U stvari smo se izmišljali i za vrijeme operacije sve kako ćemo napraviti. Vidite, i onda smo zašili tu pumpu, ovako, ta je lijeva, vidite je lijeva. Jednako smo napravili onda još i na desnoj strani, vidite tamo desni atrij, isto tako na onoj zadnjoj slici. Evo, tako isto, onda smo napravili potpuno isto i na desnoj. Evo, lijeva i desna, onda smo u to stavili obje pumpe, zašili oba grafta na aortu i pulmonalnu arteriju, još smo onda ovdje u ovaj prostor smo stavili jednu protezu za dojku.
150 ml zato da spriječimo da dolazi, da se smanji perikard, da onda poslije ne bi mogli transplantirati jer bi bio premala perikardijalna šupljina. Tako da je slika izgledala kao da je srce još unutra. Evo, ta zadnja slika. Tako izgledao ta HeartMate 6. Evo, to je na ultrazvuku, se vidi samo dvije vrlo male atrijske šupljine. I ovako, poslije toga na kraju sa dva monitora. Outcome, znači to je, kad te iste pacijente mi transplantiramo, kako je preživljavanje očekivano? Očekivano je, pogledajte, vrlo dobro preživljavanje, čak malo možda slabije nego nakon transplantacije, nego nakon Elveda, ali istovremeno puno bolje nego nakon Taha. Ali kako to da su slabiji rezultati? Pa to nisu isti pacijenti. Vi date Bajved onom pacijentu koji nije primjeren za Elved. Je li tako? Zato to su potpuno dvije neusporedive skupine. Ne možeš reći, sada ovaj ima Bajved i on ima, kako to ima slabi rezultate? Pa oni su nisu potpuno isti pacijenti. Oni imaju potpuno druge organe još pogođene. On nije primjeren kandidat za Elved. Njemu jedina mogućnost je Bajved, ukoliko ga ne možete transplantirati. Ovo ste isto čuli. Pacijenti, približno 10 do 20% pacijenata nakon implantacije Elveda ima RV failure. Vi povećate workload desnom ventriklu i neki desni ventrikl ne može to preživjeti. I onda imate staged Bajved. To je slabo. Nakon mjesec dana, dva, ili tako da vi stavljate pošli još pumpu na desnu stranu. Treba staviti temporarni Erved, ukoliko u par dana ne dođe do poboljšanja funkcije desnog ventrikla, se stavlja Erved i to je onda nastao Bajved. Zbog čega? Zato što je dokazano da su rezultati puno slabiji ako se ide na to da je to stage, da se čeka, pacijent dekompenzira, onda ga rekompenzirate, opet dođe nazad, nakon 2 mjeseca se odlučite, stavite pumpu i na desnu stranu. Da li postoji potreba za neku mehaničku potporu onima koji imaju otkazivanje oba ventrikla? Da. Prvo zbog toga što je premalo svih mogućih donora da bi pokrili potrebe, a drugo zbog toga što imate pacijente za koje transplantacija nije primjerena terapija. Kad? Što prije? Prvo, ako je pacijent na ECMO, treba se odlučiti u roku od 1 dana. Što će se napraviti? Znači, dalje ne čekati 10 dana. Mi smo već vidjeli komplikacije, kao što najgore su stvarno je evakuacija nekih tromba iz venskog sistema u desnu pumpu i to je obično kraj za pacijenta. Ako se dugo čeka, preživljavanje je slabije. Koje poruke sam vam htio dati? Intermax 1 nije primjeren za tu trajnu mehaničku potporu. Vi ga morate pacijenta stabilizirati sa nekom kratkotrajnom potporom par dana i onda ići na dugotrajnu. Što prije, ukoliko vi znate da će, to ste već čuli puno o tome, pacijenta treba što prije referirati bolnici u kojoj se može napraviti implantacija mehaničke potpore. To sam već rekao. Biventrikularna potpora. Problem je samo možda negdje sa plaćanjem, da li to država pokriva ili ne. Pošto stavljaš 2 pumpe, kod nas su se isto čudili, pa kako u jednog pacijenta 2, šta ste jedno, vam je pala na pod ili šta? Pošto su 2 Elveda, svaki ima samo 1 lijevi ventrikel, tako. I dajmo našim pacijentima šansu da prežive. Ja ću završiti ovo predavanje sa pacijentima koje vi znate dobro. Ovo su ova pacijenta koji su bili implantirani u ovoj bolnici prije 4,5 godine. Ovo je tamo desno je pacijent jedan iz Istanbula, koji sam isto napravio prije skoro 5 godina. I ovo je vrlo zanimljivo, koji je prije par mjeseci, ovo je njegov kardiolog, me zvao, kaže, slušajte, pacijent je super, imam samo jedan problem. Koji je problem? Pa kaže, gledajte, ja sam mu snimao EKG i EKG je ravna crta, nema ništa uopće. Pacijent gleda i razgovara
Eto, čak i to ima. Hvala.